Election ahut alamchak kachepaplengpledet ajok Rongpi Okhi arat ningduk kachepaklang. Klobor alangsun along kejui kelang adim kaselam ponji aphan KAAC pen sai kedeng. Sonari Medical Sub Center ahem bhut bangla pamandet. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Rat chari asong atum methang asong ale kelongji aphan pu kachematha lok pen ajok rat aphan ason ason alamchak chechak tekangpo. Lamchak chipi tekanglo mesenlo. Bonta lamchak chipi tekang chot pen thang asai amo pachunpi tekang kedet pulote nang lamchak ke thang ale ave. Bonta nangli lamchak pi tekang kedet pen asai amo keklem pidam abang henlo rat aning kehang. Rongkhang constituency arlo Chengbiri a-polling station arat aphan kapanongpi atovar kaselam ke ningkan isi pen ku-eban ansi klemchot. Lake nelitum kaningje alam kali, bonta Chengbiri arat atum kaningje alam. Tangte alanglitum kaningje alamthe arju-ik tha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Ningkan pho throk aphi pen ku-eban pu asonsi mandetlo nang-anta. Amat. Ahok, Chengbiri polling station angkang Rongpi Okhi arong arat atum mesen atovar chelenglong nangji pura MP Horen Sing Bey lamchak kipi tekang ateng pen rat aphan tovar piponlo. Bonta koson atovarsi kipilo? Contractor atum pen bangso atovar kaselam pon patanglo ma? Bangso aphuthak sorkar pen thang kelang charidun abang kavedet ajok tovar ke-ik kachelenglongji kalisi Chengbiri arat atum aphan ke inghan plervok atovarsi cheleng pon longrong. Kardom, Karbi Anglong Live kelang bom arat don aphan sitame kardom pilo, neli Karbi Anglong Live pen Vicky Bey, neli non kedo Rongkhang constituency arlo, Rongpi pu arong si dolo. Neliphan pini dak, made Karbi Anglong Live aphan dak arong arat atum pini nangchophalo. Alanglitum kopi nangpachiniji ning hang, kedosi nangphalo ma itum arju pon nang. Alanglitum lapusonsi birta nangpilo Karbi Anglong Live aphan alanglitum kenangsot kapachiniji alam do pu pen ajoksi pini neli dak vanglo, lasi non dak arong atum dolo, lasi alanglitum aphan le itum non la kaduk kave alam sitame kachiniji aphan arju pon nang. Tovar amukha abang nang-anta nangpatangpi ke, laso alam lo, anparke netum keso ke-un-e ta atovar la ekrong ave. Amatsi non abang ke kasiksak barla nanglelelo. Non nungkreng ahut ke bonai thekthe, barla apor ta bonai thekthe pulote kopu alang ho nelitum ta mane la contract keklem atum ta jongjong aphansi amethang aphan chirai ronglo. MP sir aphan abang ke bang akam abang ke pi-etlo. Anta nang nangpatangpipe pu alam abangsi netum non abang ke. Nelitum aphan nangkipi atovar abang ke contractor atum abang ningkan hini kethom pen ku-eban bani asonsi tovar asai abang ke nangkeklem pichot ajok. Non abang ke tovar along sangti imu ta avesi kaselam pon nangji a-culvert ta inglong athaksi batkok anchot pusi rat pen ningje pon. Tovar an ke nangpipo pu, su pen abang ke tovar ke nangpilo, nang-an black topping pu alang methang amatsi ningje ver alam lo. Amatsi hala contractor atum abang ke nang-anta JCB pen nanghutlo. Ningkan pho throk aphi pen ku-eban pu asonsi mandetlo nang-anta. Amatsi nang-an ke black topping ilo, sangti imu ta theklongle, harlong isi ta theklongle. Karbar nangbonai chit, akarbar inglong song bat tekangkok. Hala langdoplak adim abang ke nang-anta itum ke gari anta pon un-e, gari motor anta cheleng un-e, nang-an gari anta vang ahe netum. Netum keduk atum ke heng choponji, han choponji. Mate kheti meti do-an sitame netum laso tovar ekrong ave, netum along kaprek ke dam thekthe. Amatsi netum ke chiningri betai betai lo. Nang-anta netum aphan kechak pen alam abang ke nang-anta nangpipe. Nelitum arong arat atum tovar kave pen ajok sungpik hangjanglo. Athema keso ke-un-e ahut setame 108 ta vang un-e. Laso ajok methang ape ja-i pensi kachepon nang lapuson ta klembomlo. MLA election jutdet pen ni ingkoi aphi lote tovar abangke nangpatangpipo pusi kedamtang MLA election campaign ahut Borson Timung pen lamchak nangchipi tekanglo. Bonta pini arni an chiklo ejon plengdet aphi ta tovar abangke lason thakthak pusi ningjepon. Pisi nangchechak tekanglo. Election campaign ahut vanglo pu, vanglo, ekbar meeting ahut vanglo he. Vanglo sitame alanglitum abang nangchechak la Rongkhang he, Rongkhang financer Borson Timung he. Lasi nangchechak tekang alangli abangke. La election jutdet pen ni ingkoi aphi along de tovar abangke ne nangpatangpipo pu. Tangte pini an ni ko-an lo? Pini an ke election jutdetlo pu ne pini an chiklo jon ni jonthom bai dopo pulo. Chiklo jon ni jonthom pen ananta achiklo ta, sitame achiklo jon vang ta 20 din e tarik 20 ke nanglever he. Tame ananta kopi pon ne nelitum ke rong asor ma rong asor thang chinidunde det. Pathe la tovar abangke nelitum abangke mesen nang. Laso ateng tovar nangkaselam pipon abangke selam ponpedet atenglo. Lasi KAAC kachari atum bangso tovar nanglang pen kaselam ponji aphansi Chengbili arat atum pen kachiningri padopon. Anke atovar abang nangpilo anta bonsita nangpatangpipedet puke atovar nangpipedet atenglo. Alam abangke anke non nelitum ke kasiksak arnivang ta gari le do ta agari along kaita erang ham. Anke gari la akenghong ni cholo kedam un. Akenghong phli thuke kevangji aphan ke thangta un-elo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini adap porphai kep apor malom, Rongplimplam along kedambom abike aphan anung pen truck kapatong phir ajok adim along amat inut apran dam nangjuilo. Dillai Police Station kaparlo National Highway 36 Rongplimplam adolong along ihum kedambom Bajaj Platina bike aphan anung pen ihum atruck kapatong phir ajok adim along amat inut apran dam nangjuilo. Dimapur pen Guwahati rongsopi along an kapaleji pu kepacha thektik NL02Q 6723 atruck abang bike aphan patong phir ajok adim along amatsi bike kevek abangphu abangke apran dam nangjuilo. Lapen truck seta kechatpik ajok khang un-esi dolong arpong patong plinsi dolong arum along klodam choklo. Apran kedamjui abangphu lake Koilajana Post Office along asaiphu lapen Dillai Koilajana amekar Gopal Chetri, arta ningkan 44 pusi pangthekpon. Halapu truck katevar abangphu aphan sitame kethekdunlong atum pen truck katevar abang aphan ingthurdunsi tongsekot se kachelangji aphan DMCH along an pondetlo pusi kethekdunlong atum pen ningjepon. Lasi labangso ka-accident apor ahut nelitum ladak Rongplimplam alongsi do. Lasi nelitum hala hotel along dobom ahutsi nelitum gari arki arjulongsi prapjin pen nanglangdunlo. Lasi haladak lapuson agari kevang adian aphrang abang achaka 30 agari abang aphrang damjuilo lapen hopu pen ta kevang do lapen la aphi la accident abangke nangpaprapdun-o ajoksi ladak hala inut abangphu bike kevek abangphu aphan ta patongponphitlo lapen la dolong along ta awal ata patongdak amatsi ladak Langbi along nangklolutlo. Birta kelongponthu atengke apran kedamjui Gopal Chetri abang Diphu amethang adon arap ahem along an kachihumri damji pu kevangbom ahutsi lapuson akesung pho nangkoklo. Bangso aphuthak Dillai Police atum cheparidengdunsi kithitang arpum abang postmortem aphan DMCH along an pondetlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency keparlo jasemet Virvar ahavar along kedo Klobor alangsun along kijui kelang adim kasonse ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen saideng ponsi tovar kaselam pangcheng pontanglo. Lahenlo Klobor alangsun. Karbi Anglong District angbong pen kangtuinei alangsun pulote lake Klobor alangsun henlo. Bangso Klobor alangsun lake keklo ingdeng kethom an do. Virvar ahavar jasemet Ruibap anglong lapen Klobor anglong adak kedo kachethang klong Klobor alangsun along Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam ahin pen kijui kelang adim kaselam pon pangcheng pon bomlo. KAAC MDC EM Lunsing Teron ahin pen bangso Klobor Alangsun pirthe adang along ta amen dodun nangji pura kejui kelang adim kaselam ponji aphan pinkhat ponlo. Bangso kapinkhat pon atengsi non malom tovar kaselam pangcheng ponlo. Kelang arat atum don pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Mahamaya constituency mate Birbara havar si dolo, ladak Birbara havar, ladak Birbara havar Chai Teron labangso kepadusi labangso arong ahavar along labangso Klobor Alangsun ingdeng kethom do, labang keche alangsun lo, lapen angbong alangsun do, lapen athaksi sitame Klobor Alangsun do. Lasi labangso alangsun aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron alangli kabor-i pon labangso pachingthurji aphan, labangso kelang chari adim kelang me kelang adim kechari pon mate kepalang me anso kepalang ponji aphan development asai deng ponlo. Ladak Birbara labangso atovar keklem pen chenglok, culvert atovar pen chenglok, culvert pen chenglok, ason ason development kevan. Laso aputhak ali Bangso Klobor Alangsun along kejui kelang adim aklong kapalang mesenji aphan kesang ahem, water harvesting, barpi barso kedo ahem pen danglok ason ason langmesen ason setame selam ponpo. Lo non lapu Klobor lang, nangle board ami alangli kachinghon pen tovar nangponai ponlo. Lapen non kechengsi abangke Klobor Langsun abangke kechengcheng abangke tovar non, tovar rok bomlo. Lapen te abun thu scheme deng pon thupo, la hala kecho adai ningset bata ahem pen nangponai pon la tovar tanglo pulo tangte. Lapen te water harvesting ta doji, lapen public toilet ta doji. Lasi ilitum alangliphan choro nangji. Pi apotsi choro nangji ma, alangli ko-an le Birbara mate Karbi Anglong angkang aphan tame alang kachinghon do, along along ko tame alangli department, tourism department ta alangli along along tame isi tame isi alangli la pini ko tame bonai bomlo. Lason dak thakte ako pini abang kechengcheng lo la Klobor Langsun pu abangke, la Klobor Langsun neli non karjap abangke lake kechengcheng alangsun lo. Lapen te ako angbong alangsun ta dolang, lapen athaksi alangsun te kelang meso kali. Sitame la non bonai pon bomlo non, lasi nanglitum Karbi Anglong kedo kadokave korte atum tame, nanglitum tame, nanglang tame, lapen cherap nangchetodun nangji, kadokave cherap chetolo pulo tangte chunji, cherap chetove pulo tangte kadokave pusitame chun-un-e, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum ta la nelitum Birbara area pen ta chiningrilo, nanglitum ta komane akorte NGO atum ta kelangji ninghang pulo tangte nanglitum vangnon, langmepiklo, lapen non kechengcheng EM sir nangkachinghon pen nelitum aphan tovar ta nangpaponai bomlo. Mahamaya constituency along Paklongkam alangsun ta isi lo. Laso pen anpar akangtui Birbara havar along kedo Klobor Alangsun along setame kejui kelang aphan kevangji aphan Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri padopon. Tovar ta nangpaponai bomlo, lapen alangsun ta nanglitum langnoi lahenlo kelang meso kali, lasi nanglitum kadokave atum ta penap tame penapdik tame apor dobang ling tame kelangji aphan tame nanglitum aphan ta nangkachohanglo, vang-iknoi kadokave ta, lapen te Karbi Anglong Live atum aphan ta neli kardom pajirlo, lapu-an si neli nangkachonlo, kardom. Lalo Mahamaya constituency along ke non amat ke kelang meme alangsun ke Paklongkam havar dolo haladak ke, lapen haladak pen non Mahamaya constituency along pen ke Birbara havar sitame non abang ke labang kechengsi non kangpu ponpo ladak, haladak tovar sitame penang an tovar ajak alanglitum non JCB pen penang an kihihut lapen ke development asai penang an klem ponlo, culvert pen chenglok angton pen sitame non prapjin pen alanglitum aporthe pen alanglitum kepatangji aphan non bor-i pon bomlo. Lasi choro re-un-e Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Tourism Department Lunsing Teron aphan sitame alangli kabor-i pon ajoksi non ala Langvoku pusitame penang an kelang me adim alangli penang an bor-i pon bomlo. Don amat ke Denarong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Daldali ahavar kedo arat atum tongsekot pen se kachelang kejoi keji aphan pura KAAC pen Medical Sub Center ahem kimponsi patang ponlo. Bonta ahem tangdet pen aphi thang amo kapavedet ajok nonke Bhut Bangla ahem mandet. Dhansiri constituency angkang Daldali ahavar along kedo phrong arat atum ajo phirlo keso ke-un-e ahut joi kejoi van aphan pura kedamtang ningkan 25 aphrang pen Daldali Sunari ahavar Munising Timung arong along Medical Sub Center ahem kimponlo. Bangso ajok Daldali ahavar kedo arat atum setame ajo phirlo sodet un-edet ahut asap akejoi dopo pusi aning arong chipipon rentilo. Bonta pini arni bangso Medical Sub Center ahem kopilo nangkeman, lang-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Bangso ahem lake Medical Sub Center putong puponpo ma, mate Bhut Bangla putong pupo. Bangso ahem kedamtang ningkan 20 penta lapusi kimham chotlo. Barla apor ahut ri kangkijir akrap lapen ningkreng ahut ke babi kekri apor lote chainong bi aroi nangmanbom vangbomsi aningkan ningkan ta pangthangbomlo. Dolbali সোণাৰী গাঁও ছাব চেণ্টাৰটো একদম ভাঙা চিঙা হৈ গ'ল, নাৰ্ছো নাই, ডক্টৰো নাই। আমাৰবিলাক গাঁৱলীয়া মানুহ, দলদলীয়া অঞ্চলৰ মানুহবিলাক ইমান কষ্ট পাই আছে। বেমাৰ হ'লেও ধনশিৰি যাব লাগে, ডিফু যাব লাগে, ইমান কষ্ট আছে। আৰু এইটোতো যদি কিবা ভাল কৰিলেতো বহুত ভাল কথা আছিলে। এতিয়া ডক্টৰ নাই, নাৰ্ছো নাই, এইটো চাই চিন্তি আমাৰ কাউন্সিলবিলাক অলপ ভাবি চিন্তি কি কৰি কিনে দলদলী অঞ্চলৰ ছাব চেণ্টাৰটো অতি সোনকালে অলপ কিবা ব্যৱস্থাটো গ্ৰহণ কৰিলে ভাল হ'ব আছিলে। তো আমাৰবিলাকতো বহুত দুখ পাই আছোঁ। Jongsi thang amo kepavangvedetji thelaklak pulote lapu-an atangka kapadam ke kopi aphanlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong arlo ke-ongdung Medical Sub Center nonpu-an ta thang amo kepavangve dopiklang. Lasi lahai kekimkram amo kevangve a-sub center along puthot amo pavangponthu pen asai amo padopon asonte rat aphan ke-ongdung akerap longponji. News report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.